Selamat hari Minggu man kam kerina kekelengen kami, i ja pa pe kam ringan i bas paksa enda. Salam ate keleng, salam damai sejahtera i bas Dibata nari menjadi kekuatan bagi kita untuk dapat melakukan segala pekerjaan Tuhan. Kekelengen kami kerina alu semangat kemalemen ate keriahen ukurta. Ula kita lupa mindo gegeh man Tuhan, gelah Kata Dibata sebagai persinget bage pe perenungen man banta, guna si renungken i bas kegeluhenta si menjadi perenungen minggu enda, tetap enda erlayas i bas kegeluhenta, adi Dibata tetap nampati kerina kegeluhenta. E maka si pindo gegeh man Dibata arah pertotonta. Ertoto kita. Ajari kami tetap mensyukuri kegeluhen si berekenNdu man kami, Tuhan. Gelah kami kerina anak-anakNdu nggejapken, ngidah, uga belinna keleng ateNdu si memenangkan jiwa kami. Bereken kengasupen man kami i bas mpeseh renungen enda. Jadi berkat banNdu Kata Dibata si peseh kami, channel YouTube kami enda man kalak si memerluken, erguna man bana i bas ia ngaloken ras ndalanken KataNdu. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami. Amin. Kam kerina perpulungen kekelengen kami, bage pe kita kerina, si tetap memperlengkapi dirita guna banci merenungken kata enda, erpalasken Kitab Ketangkasen pasal 14 ayat 1 seh ku bas ayat 5. Ogiken kami kata enda man banta. Kitab Ketangkasen pasal 14, tah pe dalam bahasa Indonesia Kitab Wahyu, ayat 1 seh 5 ogiken kami. Jenari kuidah tedis Anak Biri-biri i Deleng Sion, janah ras Ia lit jelma teremna 144.000 kalak. I bas perdempakenna kerina enggo isuratken gelar Anak Biri-biri e ras gelar Bapana. Jenari kubegi sora i langit nari bagi sora sampuren si mbelin ntah pe bagi sora lenggur si megang. Sora si kubegi e bagi sora kalak erkulcapi. Si 144.000 kalak e tedis ngalaken kursi kinirajan, bage pe ngalaken mahluk si empat ras pertua-pertua e. Kerina ia ngendeken ende-enden si mbaru, ende-enden e kalak si enggo itukur i bas doni enda nari ngenca ngasup pelajarisa. Kalak enda kerina bersih sebab la icemarken bana alu diberu. Tetap ia suci bagi si nguda-nguda. Iikutkenna Anak Biri-biri e ku ja gia ia lawes. Ia enggo itebusi i bas manusia si deban nari, janah ia me si pemena ipersembahken man Dibata ras man Anak Biri-biri e. La ia pernah ketunduken erguak, la lit si man pandangen i bas ia. Janah sebagai tema si ipeseh man banta e me kap, ende-enden kalak si enggo iselamatken. Syalom, selamat hari Minggu man bandu kam kerina, perpulungen si ikelengi kami, bage ka pe si ikelengi Tuhan kegeluhenta kerina. I bas kita memasuki Minggu Kentate ntah pe rende lah. Tentu suasana kehidupan kita, rende e sada hal si enggo semal silakoken. Kita sering bernyanyi bagi Tuhan. Dari perilaku kita, dari ucapan kita, dari syair lagu kita, ras pe orat nggeluhta, adi ikataken rende e bukan hal yang asing bagi kita. Tapi i bas kita rende e, apakah nyanyian yang kita sampaikan itu di dalam kehidupan kita sebuah ungkapan iman, entah pe sebuah keberhasilan, atau pe enda hanya sebagai gambaran-gambaran kehidupan yang kita alami? Enda kerina tergantung pribadi lepas pribadi, uga kita menyikapi sebuah nyanyian di dalam kehidupan kita. Tapi kekelengen kami, kai pe e intina, ketika kita diajak untuk menyampaikan nyanyian pujian kepada Tuhan, tentu lit dasarna. Adi temata i bas minggu enda, ende-endenta e erkiteken kita sudah diselamatkan. Apakah kam ras aku kita sudah hidup dalam keselamatan? Ataukah kita sampai saat ini enggo pe kita iselamatken Dibata, tapi kehidupan kita tetap seperti orang yang terjajah, seperti orang yang kalah, seperti orang yang tidak memiliki pengharapan? Arus zaman dan kehidupan yang kita alami pada saat ini menantang iman kita tetap berdiri kokoh. Uga kita arah kiniteken ras pengarapenta man Dibata, kita menunjukkan dalam sebuah perilaku dan orat nggeluh sebagai kalak si erkiniteken man Dibata. Kembali kita ke teks kita, Kitab Ketangkasen, tah pe Kitab Wahyu. Pasal 14 ayat 1 sampai dengan 5. Tentu enda lit kaitenna ketika Yohanes sedang berada di Pulau Patmos, pengasingan diri. Kai ia dalina maka seh i Pulau Patmos? Erkiteken ia nggeluh mempertahankan iman, percaya kepada Tuhan. Tentu ketika ia berada di Pulau Patmos, tentu rikutken angka-angka si ituriken i bas perikopta enda, tentu tertulis i je kalak si erkiniteken man Dibata ngenca meteh ertina. Di luar itu orang tidak tahu. Engkai maka Yohanes enda make kata-kata simbol? Gelarna pe enda ia i bas pengasingan diri. Tentuna gelah simbol si iturikenna enda tidak semua orang memahaminya, tapi orang-orang tertentu akan paham. Enda menyangkut ku bas keselamaten ras ancaman si mengancam jiwa raganya. Tapi arti daripada ungkapen si ituriken daripada Yohanes i Pulau Patmos enda, enda sada ende-enden penguatan kerna kemenangan. Kemenangan apa yang diperoleh oleh Yohanes? Salah sada lebe, i bas mempertahankan iman selaku kalak si erkiniteken man Dibata. Kai pe ancaman si ibereken man bana, dia tetap memiliki komitmen untuk tetap setia kepada Tuhan. Itu sudah sebuah kemenangan bagi Yohanes. E maka kai si inehenna, apa yang menjadi penglihatan Yohanes enda nurikensa bahwa uga Dibata tetap berpihak nandangi kalak si setia. Kai si ituriken Yohanes enda dari dulu, sekarang, dan sampai dengan yang akan datang. Perbuatan Tuhan bagi kehidupan orang yang setia itu adalah sebuah kemenangan. Erkite-kiteken Dibata tetap enda engkawali kegeluhen kalak si setia. Ende-enden kemenangan si ituriken Yohanes enda sada berita man kalak si tek bahwa Tuhan tidak meninggalkan orang yang setia. Si peduaken, ende-enden enda mengabarkan ada kemenangan bagi setiap orang yang tetap mempertahankan iman kehidupannya, baik ketika kita ada di dunia ini dalam keadaan nyaman ataupun tidak nyaman hidup kita. Iman itu akan terbukti menjadi sebuah kemenangan adi kita tetap nggeluh i bas kiniteken. Jadi kerina si ituriken Yohanes enda nurikensa, uga Deleng Sion ingan ersembah man Dibata, uga anak biri-biri Dibata si igambarken arah Yesus Kristus akan selalu ada kepada orang yang tetap menggaungkan kehidupan bersama Tuhan di dalam hidupnya. Kita tidak pernah ditinggalkan oleh Tuhan. Ke mana pun kita pergi, uga kita ncidahken arah orat nggeluhta, kita enda tetap ernalem ras erkiniteken man Tuhan. Tentu hidup kita ke mana dan apa pun yang terjadi bagi kita, kuasa Tuhan itu akan menolong dan menguatkan kita. E maka la lit dalina kita la ngendesken ende-enden pengataken bujur man Tuhan sebagai bukti mesera gia si man nanamen nggeluh bas dunia enda, melala gia cobaan ras kendala si hadapi kita, tapi iman kita tidak pernah pupus di hadapan Tuhan. Adi sibandingken 1 Samuel pasal 2 ayat 1 seh ku bas ayat 3. Bagaimana Hana menyampaikan ende-enden pengataken bujurna man Tuhan. Kerina si ipeseh Hana enda dari pengalaman imannya bersama Tuhan. Uga kin kapndu pengalaman Hana? Pengalaman Hana sangat berat di dalam keluarga. Di dalam kehidupannya itu banyak perbuatan orang lain, terlebih Penina, kiduana, si menyakiti hatinya. Bagaimana Hana di dalam perjalanan kehidupannya, dia selalu berserah kepada Tuhan untuk menantikan pemberian Tuhan, mereken sekalak anak ku tengah-tengah kegeluhenna, e me kap Samuel. Hana tetap berjuang dengan air mata setia berdoa kepada Tuhan. Dia selalu berharap dengan iman dan pengharapan itu tidak pernah pudar erkiteken situasi berat pe si man nanamenna. Dibata jadikenna jadi teman si tuhu-tuhu. E maka kemenangen e igejapkenna sebuah ungkapan jiwanya, sebuah ungkapan iman si ipeseh Hana i jenda sebagai bukti bahwa I bas Tuhan tetap memperoleh kekuatan dan kemenangan. Setialah di dalam Tuhan, kesetiaan akan membuahkan hasil. Ulih kiniteken e pasti akan membawa damai di dalam kehidupan kita. Bage ka pe Daud, adi siidah i bas kitab Mazmur 90 ayat 12. Bagaimana Daud menyampaikan kemuliaan Tuhan di dalam hidupnya. Daud bermazmur bagi Tuhan karena kuasa Tuhan yang ermulia jadi cikepen i bas kegeluhenna. Kemuliaan Dibata e jadi sada gaung iman yang dia sampaikan sebagai orat nggeluhna selaku kalak si enggo ngenanami uga kemuliaan Dibata mengangkat harkat dan martabatnya selaku kalak si ndatken pergegeh, ndatken keselamaten, ndatken perkuah ate Dibata si erbahanca. Dia orang yang pernah melakukan yang tidak berkenan di mata Tuhan, tapi ketika dia datang sujud dan setia di hadapan Tuhan, kemenangan demi kemenangan, kekuatan demi kekuatan, perlindungan Tuhan menjadi kota benteng bagi kehidupan Daud. Enda me si menjadi ende-enden pengataken bujurna man Tuhan, kerna Dibata e ermulia, Dibata e adil, Dibata e maha kuasa i bas menuntun kehidupan Daud. Bagaimana dengan kita? Tentu ende-enden kalak si enggo iselamatkan. Bagaimana pujian yang kita sampaikan kepada Tuhan sebagai orang yang sudah diselamatkan Tuhan? Tentu akap kami erpalasken kata enda. Marilah kita kerina perpulungen Tuhan si ikelengi kami. Tidak ada jalan kita tidak mengucap syukur dan menunjukkan rasa syukur itu sebagai bukti daripada perbuatan kita bahwa kita mendapatkan sebuah kemenangan demi kemenangan i bas kegeluhenta, i bas perbahanen Dibata si ialoken kita. Pulau Patmos menjadi saksi bagi Yohanes. Dia bisa erberita, ia bisa ngejapken kebaikan Tuhan di dalam hidupnya. Walaupun ancaman demi ancaman, walaupun penderitaan hidup begitu berat, tapi imannya kepada Tuhan, dia mendapatkan sebuah kekuatan, dia mendapatkan sebuah penglihatan untuk membangkitkan iman orang lain dari kesaksian firman Tuhan si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti ibadah wari Minggu enda. Jadi man banta pe kerina perpulungen si ikelengi kami. Tentu rende e pe i bas kegeluhenta. Rende muja Dibata, rende penangki kemulian Tuhan i bas kegeluhenta. Membuktikan kita merespon perbuatan Tuhan yang kita terima di dalam hidup kita. Si peduaken si menjadi palas perenungenta e mekap. I bas kita rende, lirik lagu e erbahanca kita menunjukkan orang yang dimenangkan. Lirik lagu itu hanya sebagai penguat daripada apa yang kita alami dalam perbuatan Tuhan man banta. Jadi bukan terletak pada lirik demi lirik lagu e, tapi dari sikap hidup kita, wari lepas wari terbukti apa yang kita nyanyikan melalui mulut kita, kita imani di dalam hidup kita. E maka responta si peteluken arah kata Dibata enda sebagai ungkapan iman kita untuk menguatkan kita di dalam menjalani kehidupan kita hari lepas hari ke depannya. E maka marilah kita kerina, la lit sada pe anak Dibata si kalah. La lit sada pe anak Dibata si tutus si tetap mengandalkan iman percaya kepada Tuhan, tidak bisa menyatakan imannya dalam perbuatan dan sikap kehidupan. Anak-anak Tuhan tidak pernah kalah dalam situasi berat pun yang kita alami, karena Allah tetap berpihak dan menguatkan kita sepanjang perjalanan kehidupan si inanami kita nggeluh i bas doni enda. E maka marilah kita kerina, ende-enden pengataken bujurta sebagai kalak si enggo selamatken, enda merupakan sada tren kehidupan si tetap kita gaungkan di dalam kehidupan kita. La lit kata cukup, la lit kata lanai ngasup rende. Labo masalah ende-enden pengataken bujurta man Tuhan, setiap wari ada baru yang harus kita nyatakan dalam nyanyian kita. Tidak ada kata cukup dan habis kata-kata kita mengutarakan kebesaran Tuhan. Setiap hari baru selalu Tuhan berikan anugerah bagi kita untuk dapat kita sampaikan dari kegeluhenta si tuhu-tuhu sebagai bukti kita merespon segala kebaikan dan anugerah Tuhan i bas kegeluhenta kerina. Salam semangat man banta kerina, tetap menang bersama Tuhan. Jangan lupa endeken ende-enden kemenangan i bas perjalanan kehidupan kita hari ini dan sampai selama-lamanya. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ngataken bujur Tuhan, e me sada hal si perlu menguatkan kami. Ajari kami tetap guna banci erbelas i bas perilaku kami si tuhu-tuhu. Obah hidup kami, kuatkan kami, Tuhan, gelah kami kerina anak-anakNdu mengimani dengan tulus dan ikhlas, mempercayai dan mengharapkan segala pertolongan Tuhan. Ya dan amin akan kami terima i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Enda me pengarapen pertoton kami, bas Kristus kami ertoto. Amin.